เพราะในช่วงนี้เราขอนำทุกท่านมาติดตามกันกับช่วงของ Building Up Innovation District for Next Generation รุ่นต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการในรุ่นต่อไปรุ่นใหม่หรือว่า next generation นั้นเขาจะสามารถเก็บเกี่ยวอะไรได้นะคะจากการมีการพัฒนาย่านนวัตกรรมในแต่ละประเทศนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วมาพบกันดีกว่านะคะ Ladies and gentlemen, it's the time for the Building Up Innovation District from the next generation. I would like to invite our first speaker to be on the stage from Barcelona 20 at Innovation District, Spain. Please join me in welcoming on the stage Mr. Jordi Maluquer, Director of Catalonia Investment Office in Singapore. Well, hello, good afternoon, everybody. First of all, thank you very much for inviting me here today to provide a bit of an explanation of the Innovation District of Barcelona, the 22 at. Before I forget, I would like to, the first thing I need to say is I would like to invite you all to visit Barcelona. It's one of the most, in my opinion, that's my hometown, one of the most beautiful cities, and I would think that you will all love it, and you're very much welcome there. As I only have 15 minutes, I'll just go straight into the presentation. The 22 at Barcelona's 22 at Innovation Project is in fact one of the very first innovation districts worldwide since it started in the year 2000. But prior to providing information on the project itself and the district, let me give you a little bit of what was the situation of that district just before the project. We start a little bit with Barcelona information. Barcelona is in fact a pretty small city of just 1.5 million people over slightly less than 100 square kilometers. If you take up though the metropolitan region of the city of Barcelona, it encompasses another roughly 160 towns, 6 of which would be over 100,000 people. So altogether, it goes up to roughly 4.7 million inhabitants. Okay, this is a very interesting slide. This would be the map of what was the urban planning built in 1859, made up in 1859 by engineer Mr. Ildefonso Cerdà. The old city of Barcelona would be that small area on the left side that you see next to the green mass. That area was the medieval city, the Middle Ages city of Barcelona. Mr. Cerdà designed this urban planning, the enlargement, and in fact, in Catalan language, this area is called the Eixample, which literally means the enlargement. And as you can see, it's essentially a grid of horizontal and vertical avenues, each one of the same dimension, and crossed diagonally up until the seaside by this large avenue, which is aptly called Diagonal Avenue. Roughly at around the same time Barcelona started its industrial revolution period. Barcelona was in fact the center of the industrial revolution in Spain, and it was in the city itself, so much so that it was called the Catalan Manchester. During that roughly 1 century in this area, there was plenty of investments into initially textile factories, subsequently metal industries and food industries as well. The very first renewal of the city after this period came when Barcelona 1992 games. At that time, as you can see on the pictures on the left side, the seaside of Barcelona had been basically forgotten. The city lived backwards to the sea. With the Olympic Games nomination, the investment was poured into this region so as to regain the sea for the citizens and for the sea activities during the Olympic Games. Also subsequently, right after the Olympic Games, finally the Diagonal Avenue was finished in the sense that it was extended all the way to the sea as it had been planned in 1860. But what happened over this century is that, as I was telling you, there was plenty of investments in very traditional industries, low-value industries, that come to this period in time, 1960, 1970, could no longer sustain their activity in the city of Barcelona. They were too low value added, and they moved, they closed down. And as a consequence, there was an area of Barcelona where the industry had been that was filled up with, as you can see there, old factories, dilapidated buildings that had no use anymore.
So it came to a point towards the 90s that the city hall had to decide what to do with this area. What was decided was, in fact, the 22 project, the making up of this area into an innovation district. The 22 project, it's twofold in the sense that on the one hand, it is essentially an urban renewal of the area, of the district where the industries were. And on the other hand, it was a project that seeks to meet the new needs of the new knowledge economy. The project is still ongoing. It is usually thought that Barcelona is, the 22 project is already finished. And in fact, there are regularly over 100 delegations every year from worldwide visiting the 22 project. In fact, it is still ongoing. The actual deployment of infrastructure started in the year 2004. So only 4 years after the plan was initially conceptualized. Why so? Because during the initial 4 years, there had to be plenty of negotiations between the city hall and the residents of this area so as to convince them to move forward with the plan. This is basically a picture of what the plan encompasses. So we're not talking, obviously, first and foremost would be the ad activities, the so-called ad activities, which essentially mean research and innovation activities. But not only that, it's still an urban part of the city. It's a part of the Barcelona city, and it's in fact quite central. So the plan, it also encompassed developing areas for the local residents, such as green areas, new modern infrastructure, training facilities, which are called the 7 facilities, new mobility, which, as you can see in the picture, the tram. And not only that, but there was also this idea of keeping the industrial heritage, keeping the memory of what that area had been. So using the old industrial buildings, the old factories, renovating them, and providing them with new economic uses and activities. And this slide provides you an idea of, roughly an idea of how was this financed. At the end of the day, the city hall would not be able to finance all of this on its own, so it was necessary to involve pretty much the private sector. What the city hall did was for each one of the blocks in the grid, in that particular area, it intensified its land use so that basically what previously had been industrial uses were now given to new economic activities, but there was, again, a more intensified use of the land, and that extra use of the land was given to the training activities, to public housing, and to green areas. In order to finance it, the government called up property developers from all of Spain, from all of Europe as well. Each of these developers that was awarded a specific project would have to compensate the neighbors of that project, of that piece of land, and also provide 30% of the land to the city hall. That 30% of the land would be given, 10% for social housing, 10% for green areas, and 10% for the training activities. What did they get in exchange? On the one hand, the new modern infrastructure that the city hall was putting up in all the area, but most importantly, the city hall would allow them to build at the higher height, the taller height than was previously allowed. So what they lost in land, they recovered in height of the building. And what are these new infrastructures that we're talking about? It's essentially 35 kilometers of streets where there would be new energy and telecom networks, centrally distributed heating and air conditioning, new mobility, again, the tram that crosses Diagonal Avenue, and selective pneumatic waste collection. So in terms of the actual economic activities that the City Hall decided to focus in D22 at district, let me point out that this was a very top-down model, meaning it was the City Hall itself that decided what activities to focus on. And it was decided also to follow a cluster model. And that cluster model, what it means is that not only would promote for companies to set into the district, but also foster the development or construction of new university centers, technology centers, business incubators, and public institutions themselves that the City Hall would move into the region, into the district. Obviously, these are the 5 sectors that were decided to focus the activity on. Each sector, each cluster would have a lead agency, and each lead agency will be usually a top research and development center in that particular field.
So in this case, you have IT, information technologies and mobile and media. The lead agency is Eurecat, which is the largest technology center in Catalonia. For the design activities, it would be Barcelona Design Center. For medical technologies, Biocat Agency. And for the energy sector, Barcelona Innovation Technologies, or BTEC in short. I'll just provide an example, an example of one of the clusters, because otherwise it would take too long. But essentially, what you can see here, each cluster, in this case the media cluster, is a combination of companies. Relevant companies in this sector would be Audiovemeda, RBA, MediaPro is a Spanish large media corporation, government institutions that move their premises into the district, the Spanish National Radio, Barcelona TV, public universities that carry out studies in these areas, technology centers, incubators, residences for students and for visiting researchers, and also the dissemination center, Cibernarium in this case. This is essentially another training center, but with a very different model or concept from the traditional education center. At Cibernarium in specific, what they do is they have up to 180 different activities, each activity around a very specific theme, and each activity lasting no more than 3 sessions of 1 to 4 hours. So these are, again, very specific practical methods that are taught to people who is already in the industry, not in graduating stage. The same picture for the information technology cluster. You have an actual picture of part of the 22 ad district where you can see the concentration of the different type of companies and institutions in a pretty small area, which is critical to the correct functioning of a cluster model. The energy cluster, Akbar is a Barcelona water company, and this is a very large energy company in Spain. And you have the medical technologies cluster, and lastly, the design and fashion cluster. Yeah? Each one of them, again, with the same structure. Companies, institutions, universities, tech centers, incubators, and dissemination center. Again, currently, there are up to 10 university campuses within the district. These are universities that have campuses in different parts of Barcelona as well, but those that are critical to the economic areas that want to be developed here would be located at this area. And 15 research and development centers. As I mentioned earlier, there's also student and research visitors area specifically developed for the project. In Calalia, this would be one of the very latest projects. It's still not open. In fact, it's expected to be open next year. This is the building on the left side. It's an old industrial textile mill, textile factory, which has been allocated purely to private innovation centers. The particularity of this project is that roughly 1/3 of it is allocated to Cisco. And Cisco, in fact, contributes to the renovation of the building by putting up, I think, around 3 million euro in advanced rental payment for the next 15 years. And finally, you have a little bit of the numbers of the overall project. We're talking about, again, about 200 hectares, 4 million square meters of new gross floor space, out of which 10%, 20% is allocated to not only to productive activities, but also to public housing, green areas, and training facilities. The project has a final number of 310 million euros of investment infrastructures. Again, this is currently being developed. Truth is, the project would have to be finished by now, but during the years of the economic crisis, it was obviously slowed down. Up until from the year 2000 to the year 2015, 8,200 companies were set up in the 22 ad district. Out of these 8,000, roughly 60% were of new creation, so there's a very strong startup activity within the district. It's a very conducive area for the startups. And there was a creation of 93,000 qualified jobs, out of which 50% are people with a university degree. And that's the final slide.
This is the current up-to-date total investment of the project and the breakdown into buildings, infrastructures, and land. And that rounds up my presentation. I hope that you find interesting and you may find some information of use to the development of the Thailand Innovation District. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Jordi Maluquer, Director of Catalonia Investment Office in Singapore. Coming up next will be on the stage from Thailand, League of Innovation District, Thailand. Please join me in welcoming Dr. Pun-arj Chairatana from National Innovation Agency Public Organization. Sawasdeeครับเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยนะครับพัฒนาการของย่านนวัตกรรมของเมืองไทยอาจจะไม่เยอะหรือมีรายละเอียดเท่ากับของ22 Ad ที่สเปนนะครับวันนี้ผมอยากจะมาแชร์พัฒนาการของย่านนวัตกรรมที่เราพูดถึงการลงนามไปเมื่อกี้เนี่ยยกตัวอย่างมา1ย่านนะครับจาก11ย่านว่า1 ขวบปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาในอีก20 ปีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอยากจะนำเสนอในบริบทของย่านนวัตกรรมโยธีถ้าเราดูแล้วเนี่ยในภาพรวมนะครับประเทศไทยมีการบ่งชี้ย่านนวัตกรรมทั้งในกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดอยู่มากพอสมควรนะครับเรามีเมืองที่มีศักยภาพในการพัฒนาย่านนวัตกรรมหลายเมืองนะครับเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากในภูมิภาคเอเชียรวมทั้งเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นในระดับโลกนะครับรวมทั้งเราติดอันดับชาร์ตหลายชาร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์ตในเรื่องของสิ่งที่มันอาจจะขัดใจกวนใจท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาร์ตรถติดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนมากทมแล้วก็อยากจะกลับมาอีกอยากมาอยู่ที่นี้ย่านนวัตกรรมในประเทศไทยนะครับในกรณีที่เราอยากจะเห็น Thailand Innovation District Corridor มันเกิดขึ้นมาเนี่ยในกรุงเทพมหานครคงหนีไม่พ้นย่านที่มีการทำธุรกรรมนะครับมีกิจกรรมที่อยู่ในเมืองย่านแรกก็คือย่านโยธีนะครับเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดให้ท่านทราบว่ามีอะไรบ้างย่านที่2นะครับเราเริ่มต้นเดินทางจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถ้าท่านนั่งรถ BTS ไปท่านก็ไปเปลี่ยนสถานีที่สถานีสยามนะครับมันก็คือย่านปทุมวันย่านที่2ย่านที่3เนี่ยก็จะเป็นย่านที่ต้องเปลี่ยนรถไฟฟ้านะครับนั่งรถข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาท่านจะเจอย่านคลองสานนะครับย่านเมื่อกี้เนี่ยทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกำลังออกแบบย่านนะครับว่าย่านปทุมวันหน้าตาจะเป็นอย่างไรสำหรับย่านคลองสานก็เป็นย่านที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยทำหน้าที่ในการพัฒนาย่านเพราะว่ามีทรัพย์สินอยู่ที่นั่นนะครับมีตึกที่ชื่อว่า KX อยู่แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ค่อนข้างจะมีพื้นที่ใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทีนี้นั่งรถไฟฟ้ากลับมานะครับหรือไม่นั่งรถไฟฟ้านั่งเรือข้ามไปแถวๆบางกระเจ้านะครับไปลงที่คลองเตยเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับย่านคลองเตยนะทีนี้นั่งเรือย้อนกลับขึ้นไปย่านรัตนโกสินทร์ก็เป็นม.ศิลปากรพอเห็นภาพแล้วท่านจะเห็นได้ว่ามันมีพื้นที่ที่มีความหลากหลายนะครับเรามีพื้นที่ที่เป็นเมืองเขตเมืองชั้นในเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นมาให้เป็นย่านนวัตกรรมย่านที่เหมาะสมสำหรับการใช้ชีวิต24 ชั่วโมง7 วันต่ออาทิตย์สำหรับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายแตกต่างกันเราเริ่มกับการทำงานกับมหาวิทยาลัยอันนี้คือเขตกทมชั้นในถ้านั่งรถไฟฟ้าจากอนุสาวรีย์ชัยมาลงที่พญาไทนะครับถ้านั่งรถไฟฟ้าเปลี่ยนจากของ BTS ไปเป็นรถไฟฟ้านะครับที่จะนำท่านไปสู่สุวรรณภูมินั่นก็เป็นอีกย่านหนึ่งครับย่านลาดกระบังเป็นย่านที่มีโอกาสในการพัฒนาเป็นย่านของอุตสาหกรรมการบินนะครับนั่งรถออกไปเลยนะครับก็จะมีอีก4ย่านเป็นย่านที่เกี่ยวข้องกับ EEC ไม่ว่าจะเป็นบางแสนพัทยาอุตภเปานะครับรวมทั้งศรีราชารวมแล้วทั้ง2ย่านนะครับในกทมแล้วก็ใน EEC มันจะทำให้เกิดสิ่งเรียกว่า Thailand Innovation Corridor ขึ้นมาแต่ก็มีอีกหลายเมืองนะครับที่มีเขตเฉพาะมีย่านเฉพาะที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาย่านนวัตกรรมเหมือนกับตัวอย่างที่เราเห็นในกรณีของบาร์เซโลนาก็ไม่ว่าจะเป็นกทมแล้วก็ต้องมีที่เชียงใหม่นะครับหนีไม่พ้นเชียงใหม่มีขอนแก่นรวมทั้งภูเก็ตด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะพูดได้ว่าหลายๆเมืองมีศักยภาพในการพัฒนาย่านนวัตกรรมแต่ทีนี้ย่านนวัตกรรมคืออะไรถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยเป็นย่านที่
คนที่เป็นนวัตกรหรืออินโนเวเตอร์เนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่อาศัยได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นการที่จะใช้ชีวิตในการทำงานอย่างเดียวเสร็จแล้วท่านต้องเดินทางออกไปจากย่านนั้นย่านนวัตกรรมต้องมีทั้งส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยท่านอยู่ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ย่านได้เดินไปทำงานได้ขี่รถจักรยานไปทำงานได้หรือนั่งรถไฟฟ้าไปไม่กี่ป้ายใช้เวลาไม่น่าจะเกิน5 นาทีถึง10 นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันทำงานนะครับเวลาหลังเวลาทำงานท่านก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นมันต้องมีพื้นที่สีเขียวด้วยทำให้คอนเซปต์ย่านนวัตกรรมเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดไปดูจากบริบทของการพัฒนาเมืองในแต่ละประเทศบางประเทศเอาย่านเก่าๆที่เป็นย่านโรงงานเก่าและซึ่งตอนนี้กลายมาเป็นพื้นที่ในเขตเมืองชั้นกลางหรือชั้นในแปลสภาพเป็นเมืองใหม่เมืองสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตแบบคูลนะครับเมืองที่คนรุ่นใหม่ๆอยากจะเข้าไปทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเชิงสร้างสรรค์ครีเอทีฟหรืองานแลบที่มีความปลอดภัยที่มีการควบคุมนะครับท่านถึงเห็นสิ่งที่เรียกว่า urban farming ท่านถึงเห็นสิ่งที่เรียกว่า urban industry ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยอยู่นอกเมืองกลับมาอยู่ในเมืองได้แต่อยู่อย่างชาญฉลาดนั่นก็คือคอนเซปต์ของย่านนวัตกรรมนะครับเอาคนเป็นศูนย์กลางใช้ชีวิตอยู่ได้ตลอดเวลาทีนี้ในบริบทของกทมนะครับเมื่อกี้ผมนำเสนอไปแล้วนะครับอย่างน้อย5ย่านมีอยู่ย่านหนึ่งนะครับที่เราได้เริ่มทำงานมาแล้วไม่ต่ำกว่าปีเศษนั่นก็คือย่านโยธีเราใช้ชื่อว่าโยธี Innovation District หรือว่าย่านนวัตกรรมโยธีย่านนวัตกรรมโยธีเนี่ยมีส่วนพิเศษอยู่3ข้อที่1ก็คือว่าพื้นที่ดินส่วนใหญ่แล้ว90%เป็นของราชการนะมีบริเวณที่เป็นแหล่งที่เราเรียกว่าแหล่งกระจายตัวของการเดินทางนะครับสถาปนิกอาจจะเรียกว่า TOD สำคัญนั่นก็คือวงเวียนที่ใหญ่และมีความสำคัญกิโลเมตรที่0ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกสถานีหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลคือพญาไทสามารถถ่ายเทท่านไปสู่สนามบินได้นะครับมีหน่วยงานราชการอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับมีโรงพยาบาลที่มีความหนาแน่นมากที่สุดในเซาท์อีสต์เอเชียมีเตียงคนไข้อยู่ทั้งหมด 6,000 กว่าเตียง1วันมีคนเดินทางไปหาคุณหมอนะครับ10,000 กว่าคนทุกวันไม่ว่าเป็นวันราชการหรือวันหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นย่านที่ไม่ค่อยจะโสภาถ้ามองแล้วถ้าคุณไม่ป่วยคุณไม่ไปใช่ไหมครับไม่ใช่ย่านนั้นเต็มไปด้วยนักวิชาการคุณหมอหน่วยงานราชการที่เป็นหน่วยงานมันสมองด้านเศรษฐกิจนั่นก็คือมีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่มีกระทรวงด้านเศรษฐกิจก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมใช้รั้วเดียวกันข้ามฝั่งไปเป็นกระทรวงต่างประเทศครับเป็นศูนย์กลางของกระทรวงเศรษฐกิจสำคัญในยุคอนาคตที่เราเรียกว่า Thailand 4.0 โรงพยาบาลที่มากกว่า2โหลเนี่ยคือจุดสำคัญที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงย่านนวัตกรรมนี้ไปสู่ย่านไบโอเมดอินดัสทรีได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าจะทำให้เกิดรัฐบาลดิจิทัลหรือรัฐบาลที่สมาร์ทนี่ก็ต้องเกิดที่นี่แหละเพราะว่าคนที่ต้องทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อระหว่างอุตสาหกรรมธุรกิจการติดต่อกับหน่วยงานระหว่างประเทศอยู่ที่นี่หมดนะครับสุดท้ายมีส่วนสำคัญในการเชื่อมโยงการเดินทางที่เราเรียกว่า mobility อยู่ถึง2สถานี Internet of Things นะครับ City Management กลไกสำคัญเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกทมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลทางด้านโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมและด้านนวัตกรรมล้วนแล้วแต่สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการทดลองได้คำถามสำคัญแล้วมันมีที่อยู่อาศัยไหมมีที่อยู่อาศัยอยู่2แบบนะครับในโยธีที่แรกเป็นที่อยู่อาศัยของหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพยาบาลนะครับมีบ้านพักคนชรามีบ้านพักเด็กๆอยู่ตรงนั้นถัดออกไปอีกแค่ฟากถนนเป็นคอนโดมิเนียมครับมีคอนโดมิเนียมมีพื้นที่อยู่อาศัยบริเวณรางน้ำอยู่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมีศักยภาพในการพัฒนาอย่างน้อยอยู่3ตัวก็คือทำให้เป็นย่านที่ทำนวัตกรรมด้านธุรกิจการแพทย์ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ government tech และทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปมาและไลฟ์สไตล์ซึ่งตรงกับอย่างน้อย3เซกเตอร์ที่อยู่ภายในฮอลล์ใหญ่นะครับทีนี้มันไม่ใช่แค่แผนแล้วนะครับตลอดปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มต้นที่การพัฒนาธุรกิจด้านการแพทย์ตอนนี้เรามีโครงการที่ร่วมมือกับโรงพยาบาลในพื้นที่กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น SME หรือสตาร์ทอัพอย่างน้อย33โครงการนะฮะ33โครงการนี้ท่านดูในชีทนะครับก็มีตั้งแต่การทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมี
มียูนิตอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรามานะครับคณะวิทยาศาสตร์รวมทั้งคณะทันตแพทยศาสตร์ซอย2ซอยที่สำคัญที่สุดในบริเวณนี้นะครับเดินมาตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอยมีคนทำงานอยู่แค่2อาชีพครับอาชีพแพทย์และอาชีพราชการเท่านั้นนะครับเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้า concentration ขนาดนี้เนี่ยเราก็เลยเริ่มต้นที่การทำการเชื่อมโยงสร้างสะพานเชื่อมระหว่างอาจารย์หมอในพื้นที่โรงพยาบาลกับผู้ประกอบการ SME และสตาร์ทอัพมาทำโครงการด้วยกันเอาความรู้นะครับที่อาจารย์หมอทั้งหลายเนี่ยมีอยู่ในโรงพยาบาลมาแปลงมาเป็นโครงการนวัตกรรมนี่คือเฟสที่1เฟสที่2ก็คือทำอย่างไรให้โรงพยาบาลนี้เชื่อมกันในเชิงกายภาพตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมกันเชิงกายภาพนะครับเราเชื่อมกันด้วยใจนะครับให้อาจารย์หมอในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยทำงานทำโครงการนวัตกรรมเข้าใจว่านวัตกรรมคืออะไรทำงานร่วมกับผู้ประกอบการจริงๆนะครับสเตจที่2ก็คือต้องเริ่มมานั่งคุยกันแล้วว่าเราจะเชื่อมโยงปัญหาใหญ่ๆที่มีร่วมกันนั่นก็คือทำอย่างไรให้สถานที่บริเวณนี้คนป่วยที่เดินทางมาแล้วไม่ต้องรอคุณหมอนานนะครับทุกวันนี้ต้องไปตี 3นะครับผมเชื่อว่าในห้องนี้มีอาจารย์หมอที่อยู่แถวนั้นมานั่งฟังด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่แบบทำไมต้องมานั่งรอถึง6ชั่วโมงหรือ12ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้ย่านนี้เป็นย่านการแพทย์ที่ให้บริการสาธารณะประชาชนอย่างเป็นรูปแบบที่สามารถนำไปใช้ที่บริเวณอื่นได้นะครับประการที่2นะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องคิวไปแล้วประการที่2ทำยังไงให้พื้นที่เชิงกายภาพเหล่านี้เหมาะสำหรับคนทุกกลุ่มทุกวันนี้คนป่วยนะครับก็ยังเดินไปโรงพยาบาลยากเลยใช่ไหมครับลงรถไฟฟ้ามาอาจจะเป็นลมยังไม่ต้องถึงโรงพยาบาลนะครับอาจจะมีคนถามก็โรงพยาบาลเลยสะดวกสบายมากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นทำยังไงให้พื้นที่เชิงกายภาพเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนที่เราเรียกว่า universal design เอาล่ะแล้วก็เลยพยายามที่จะทำกิจกรรมเชื่อมโยงอีกลักษณะหนึ่งนะครับเมื่อกี้เป็นเรื่องของการทำโครงการนวัตกรรมไปแล้วก็เลยเอาคน4กลุ่มมาคุยกันเป็นการทำสิ่งที่เรียกว่า walkathon นะครับเอาคำว่า walk มาบวกกับ hackathon ของสตาร์ทอัพ walkathon เดินมามีคน4ประเภท1เป็น urban designer 2เป็นช่างภาพนะครับ3เป็นเจ้าของพื้นที่4เป็นพวกกลุ่มคนที่เป็นคนที่ต้องการแก้ปัญหาสังคมนะครับ4กลุ่มเดินกันไปเป็นรูทนะครับเข้าไปในหน่วยงานราชการเข้าไปในบริเวณโรงพยาบาลนะครับรวมทั้งบริเวณที่เป็น mobility ที่เป็น transit oriented area ด้วยไปฟังอาจารย์หมอเล่าปัญหาว่าทำยังไงเสร็จแล้วถ่ายรูปครับแล้วเอากลับมานั่งทำแฮกเกอร์ทอนด้วยกันหาเพนพอยต์แก้ปัญหาและนำเสนอโซลูชันครับวอล์กตอนนี้เนี่ยทำที่โยธีครั้งแรกและกำลังจะไปทำที่ศรีราชาต่อไปนะครับอันนี้คือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างกลุ่มคนหลายๆกลุ่มคนเข้ามาด้วยกันโยธีอีก20ปีจะเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนวิสัยทัศน์ของย่านโยธีตอนนี้เราเริ่มทำไปแล้วก็คือจะต้องเป็น medical กับ governmental hub ภายใน5ปีนะครับความท้าทายคือต้องทำนวัตกรรมด้านการพัฒนาการขนส่งการเดินทางการเข้าถึงโรงพยาบาลการเข้าถึงหน่วยงานรัฐให้เป็นที่สามารถนำเสนอและสนับสนุนการเข้าถึงสำหรับคนทุกเพศทุกวัยทุกคนในอีก10ปีนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่อีก10ปีค่อยทำนะครับต้องทำให้เกิด co-working space ในพื้นที่โดยใช้พื้นที่หน่วยงานรัฐนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับ co-working space สำหรับอาจารย์หมอสำหรับสตาร์ทอัพด้าน medtech สร้าง community ที่สามารถทำ medical innovation ได้ในระดับ world class นะครับตอนนี้เรากำลังคุยกับทางอเมริกานะครับทางบางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาอยากจะทำงานร่วมกับเราอันนี้ก็เป็น potential ที่ดีมากทีเดียวนะครับว่าแค่เราทำโครงการไม่กี่โครงการเนี่ยเริ่มมีคนสนใจในระดับ international แล้วอีก20ปีนะครับอีก20ปีตรงนี้นะครับที่พื้นที่นี้ต้องกลายมาเป็น medical research center ที่สำคัญที่สุดในภูมิภาค Southeast Asia เพราะฉะนั้นเราต้องการ startup ด้าน medtech ต้องกลุ่มตั้งแต่วันนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่าใน4วันที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มที่มีกำลังแข่งขันนะครับไม่ได้ด้อยกว่า property tech เลยก็คือกลุ่มน้องๆที่ทำธุรกิจ health tech กลุ่ม health tech นี่ก็ต้องเข้ามาทำงานกับอาจารย์หมอในโรงพยาบาลทำงานกันอย่างใกล้ชิดแล้วทำให้เกิดธุรกิจ
สตาร์ทอัพด้าน Health Tech ที่นำไปสู่ด้าน Medical Tech ด้วยไม่ใช่แค่การบริการสุขภาพอย่างเดียวนะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มคนภายในก่อนถ้าเราเริ่มต้นที่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลายคนจะถามผมเลยว่าทำไมไม่มีโครงการสร้างตึกสร้างอาคารหรือว่าสร้างพื้นที่ตั้งแต่วันแรกถ้าสร้างพื้นที่เหล่านี้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับไม่มีคนพร้อมใช้ไม่มีดีมานด์ตั้งแต่ต้นมันก็จะเป็นสิ่งที่สูญเสียไปนะครับเราเห็นอาคารหน่วยงานรัฐที่ทำมาแล้วไม่มีคนใช้ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่มามากแล้วเราเริ่มที่การสร้างเครือข่ายและคนนี่คือหัวใจสำคัญของการทำย่านนวัตกรรมแบบไทยๆขอบคุณมากครับขอบพระคุณดร.พันอาจ ชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะเป็นข่าวดีของพวกเราทุกคนนะคะเราจะได้เห็นย่านนวัตกรรมเกิดขึ้นจริงทำให้เราสามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ที่สำคัญในแต่ละย่านนั้นก็จะสร้างโอกาสและก็สร้างอาชีพด้วยนะคะมาติดตามกันต่อกับโมเดลต่อไปในการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศอิสราเอลค่ะSheva from desert city, one of the 7 future global cities, and our key speaker. Please join me in welcoming on the stage, Mr. Yossi Shavit from Yozma Initiative Consulting, Israel. Hi everyone, it's great to be here. Thank you, Rach, for having me. My name is Yossi Shavit. I'm leading a business consultancy firm called Yozma. We are working with all types of organizations, mainly from the government, multinationals, startups. And today I'm going to talk to you a little bit about the city of Beersheba. The city of Beersheba, a very interesting city that became a very important city in Israel, the startup nation. Now, I can't really talk about Beersheba before I will talk a little bit about Israel. You probably all heard the name Startup Nation. This is Israel. Now, Israel became so innovative country mainly because of challenges, pains that we had since the early days of our country. We were established in 1948. We had challenges that we still have right now in these days, like challenging kind of relationships with our partners, with our neighbors. And in the establishment of Israel, what we had is a situation in which we had to defend ourselves, and we didn't had any way of buying weapons. Because of that, we had to start and develop our own weapons. And later on, we understood that there is a problem in regards to agriculture because we are a desert country, and because we were a desert country, we had to create all types of technologies that focus on agriculture. So basically, we created all kinds of technologies in order to solve all types of problems that we had, and later on, we solved these technologies all over the world. Now, Israel became very important and integral part of the innovation map of the world. Today, we are investing a lot of money in order to create all types of technologies, all types of innovation, much more than other countries around the world, per capita, for example, the US and China. Now, we are rated very high in all types of ratings like innovation capacity, R&D, entrepreneurship, and today the numbers speak for themselves. We have more than 400 multinational R&D centers, a lot of startups. This is just the established one, the 5,000 startups of Israel. Behind these numbers, there is another 15,000 other startups that didn't really start a company yet. We are talking about very big numbers. Now, when we're trying to talk about Beersheba is just 1 hour away from Tel Aviv. Now, this city was a desert city. It's the capital city of a region which represents 60% of all Israel. But if you would have asked somebody what he think about Beersheba 5 years ago, this is the picture that he had in mind. That you'll come to Beersheba, a desert city, probably will park your car, and later on when you'll come back, you'll find a camel parking near it. This is the idea that people had about Beersheba. Not so interesting kind of city, a city which locates in the middle of the desert. But 5 years afterwards, we can see that Beersheba became one of the
top 7 cities, future cities of the world. Not of Israel, future cities of the world. Now this is a very interesting, how we became one of the 7 future cities of the world in just 5 years. Now the reason for that is innovation ecosystem. Now what is the innovation ecosystem? Innovation ecosystem includes several elements that work together in one specific location. And we have to have all of them. So for example, if we want to have a very big progress in a specific region, we're supposed to have cooperation because they bring money, they employ people, this creates a lot of progress. But this cooperation probably won't come to this region, a peripheral region, a desert region, unless the government will give them incentive. What kind of incentives? It could be tax incentives. Okay? Now, the cooperation won't come unless they have a very strong education institution, academic institution, which will create the future employees of these corporations. And when the cooperation will come, entrepreneurs will come as well in order to present to them their ideas, the new technologies. And entrepreneurs won't come unless there are all types of service providers like accountants, IP firms, etc. So as you could probably understand from this slide, we're supposed to have all of these elements working together in synergy. Now in Be'er Sheva, all we had until 5 years ago is a very strong university called Ben-Gurion University. It is my honor to work in this university as the leader of the Entrepreneurship Center and the CEO of InnoNegev, which is the technology acceleration of this university. But this university was very, and still, very innovative university. It is number 1 choice for Israeli undergraduates. We have just more than 20,000 students. 30% of all the engineers in the startup nation come from our university. Very, very innovative university. But the problem in Be'er Sheva was that many people came to learn in this university and then left. They left the city of Be'er Sheva because they haven't got anywhere to work. There were no multinationals. So we became a desert city, which no one really stays there. Okay? We create bright, young people that go afterwards, just after the graduation, and this was a shame. But everything changed when we created the Advanced Technology Park. It was the cooperation of the municipality, the Ben-Gurion University, and a very big multinationals that put all the money, and together they created the Advanced Technology Park. Now right now we have only 2 buildings in this Advanced Technology Park, and in these 2 buildings we have 2,500 workers, 70% of them from Be'er Sheva, 90% from the Negev region, this rural area in Israel. Now this is very interesting because right now the graduates don't leave Be'er Sheva and create a very strong city. But these are 2 buildings. We're going to have 10 buildings in 7 or 8 years, and in these 10 buildings we're going to have 17,000 people working. Now, as you can understand, this is changing all the city. Now, in this Advanced Technology Park, we have a lot of multinationals working. Okay? So, for example, the only R&D center of Deutsche Telekom outside Germany is in Be'er Sheva. We have Dell in Be'er Sheva. We have all types of multinationals. Right now, we are building the 3rd building, and the waiting list for this building is already full. So, as you can understand, it created a lot of interest. This city is very interesting today. Now, this is from a bird's eye view how this area looks like. It's not all Be'er Sheva, just specific part of it. We can see over there the Advanced Technology Park of Be'er Sheva, only 2 buildings right now. We can see the train stations that could take you to Tel Aviv, one of the main cities in Israel, for just 1 hour. We can see the university over here, and as you can understand, everything is in a very small proximity. So we are creating a very strong ecosystem that could create a lot of opportunities to all the elements that work in this area. Now, as we said, it's really important that the government will help and put all types of incentives in this region, and
the Israel government decided to locate the Israel National Cyber Bureau in one of the buildings of the Advanced Technology Park. And basically what our Prime Minister said is that he hoped to see Beersheba becoming the capital city of the cyber in Israel. Now, cyber is a very important and strong sector in Israel, and we are going to make Beersheba the capital of this sector. Now, the government also decided to put all types of incentives for multinationals, and they came. But when they came, they told our mayor that it's really important that Beersheba won't be a desert city. It will become something bigger, something newer, something wonderful to people. Because when they are going to hire all types of engineers, these engineers are earning a lot of money. And they won't be able to live in a city in which there is not good education for the kids, for example, wonderful malls, parks. They want to enjoy life, and they are willing to pay. So everything changed, not only the fact that people are working over there and they're having a lot of money, but we're changing the city. The low-tech is increasing and becoming better and better each and every year just because of the fact that we are strengthening the high-tech sector. And they're supposed to go together. Now, investors came, and without investors, as you probably can understand, there won't be any startups. So we have two technological incubators in Beersheba, one JVP Cyber Labs, led by a very big and strong venture capital in Israel called JVP, and Incubate, led by a very big corporation in Israel called Elbit. Each and one of them have 10 incubated companies. Each one got invested in more than $700,000. What it means that each one of these companies have employees, and most of them live in Beersheba. As you can understand, everything changes in Beersheba. Now, in regards to service providers, all the main service providers coming to our region, they have their branches in the city in order to promote all types of things. We won't be able to see entrepreneurs unless we will have service providers like accountants, IP firms, etc. We have all types of innovation promoters like communities and acceleration program. And what we see here is, of course, the fact that also the academia is a very important and integral part of all this progress. Okay, now, for example, in our university, which is a very strong one in Israel, we have a technology acceleration program, we have a hub, and we have all types of other organizations working together. I want to focus a bit on the role of the academia in the progress that we are making in Beersheba, just to give you an understanding how each and every element is supposed to join the challenge in order to promote this region, which is not something so easy. Okay, so I'm leading Negev and the hub of the university. And in Negev, for example, in the past year, we had 2 cycles. Now, these are all the startups that took part in these cycles. In the first cycle, we had 10 teams out of 150 that tried to apply. Now, 4 of them got invested in more than $5 million. The other 4 didn't really want any investment and kept on working. So we are talking about 80% success, and usually the statistics say that only 2% will get invested. So we are changing all the statistics in regards to startups, and this is a very important and very strong acceleration program. We have created a mentor pool of more than 60 mentors, leading figures like the CTO of Deutsche Telekom, the CTO of Mercedes-Benz, and many other consultants, storytellers, all types of consultants that each one have its own ability to support our startups, including sectors and sectors like all types of knowledge in regards to UX, UI, algorithms, cyber, whatever you need, we will have it. And these mentors are supporting the teams, supporting all types of programs that we are leading.
Altogether, they're giving something like 2,000 hours each and every year. And they do it all free of charge just in order to promote the region. Now, what I've mentioned right now is just the role of the academia, and this is just part of the program which I lead in the university in my role as the leader of the Entrepreneurship Center. We believe that we're supposed to give each and every student that come to our university the opportunity to really learn and understand what it means to become an entrepreneur. And it doesn't really matter if you want or don't want to do it. We really believe that he's supposed to know about it. So we create all types of events like TEDx events, hackathons of all sorts. By the way, all of our events are open to the public free of charge. We really believe that it is important to share and give and get feedback and give an opportunity to people to work together in order to create innovation. We have all types of events like entrepreneurship on the bar, competitions of all sorts, business plan competition, pitching competition. We take part in international competition. And basically after the stage in which we presented the entrepreneurship to the students, some of them come up with idea. Later on, some of them create a team, and together they are trying to promote something. So we have different kind of programs to this kind of teams. For example, the Negev Forum, which focus mainly on CTOs or CEOs. We are talking about a technology acceleration program, etc. Now, this is just part of the events. In our events, there are a few roles that you're supposed to go and work based on them. So one of the rules is equalness. So what you can see over here is the CEO of Google Middle East talking to a student that presenting him his idea. Now, everyone is equal in this event. People bringing all kind of technologies. Right here, you can see the first international hackathons that we had. 200 students, 60 of them are foreign students that came together in order to promote all types of innovation. This is another hackathon. Over here you can see a boy which is only 8 years old, and on the other side you can see a person who is 82 years old, and they all sit together with soldiers and all types of students and researchers and people from the community and come up together with ideas. Now, 15% of all of the ideas that are promoted during these hackathons are implemented later on. All of the events are in cooperation with this leading organization. Now, this is just giving you some idea about the role of just one element, which is the academia, on the creation of innovation ecosystem. But we have a lot of other elements, and they're supposed to work together. And by working together, and by having all of these elements working together, we're creating a strong innovation ecosystem that create a fertile ground to entrepreneurs to come up with great ideas, to people who work on R&D center to create future technologies, and for us to become a very strong country, because basically all we have is innovation. Okay, in Israel we don't have something that we can take out of the ground and say, well, here is gold or something like that. All we have in Israel is brains and innovation. Thank you very much. It was a pleasure to be here, and if you have any question, I will be here. Thank you very much. And thank you to you once again, Mr. Yossi, Shavit, and thank you all speakers sharing the model of innovation district to us. Ladies and gentlemen, next session will be conducted in Thai. Carry around me to inform you once again that for your convenience and clear understanding. For those who have not received the translation receivers, so feel free to contact our staff at Interpretation Service Desk